stream pen YouTube a private hia, public hia? Public ta. Ah, public ta maw. Hong pai hia stream? Hong lut. Google Meet apan lut dia. Ka bek a leh zong. Ha. Hello. Hello, ko pe ma, kam sin chibai. Program bat lam i na man tung a. Tutung Siamsin Pawl 3 Joint Headquarter Delhi NCR Education Department te kaisaina leh makaihna nuai a, hiai Paite Pau kisinsakna online tungtawn a, a gamla leh a nai a hong tel ding tengteng ana va kipahthu gen in, ana vaidawm ahi. Tuni resource person ding uh ahihleh, i muan mahmah uh Pu Sumthanlian Suantak ahi a. I Paite te hi pau leh ham a hausa mahmah. I kim leh kiang a te a sang a hausa hi ua. Hiai workshop tam thei pen in hamphatpih chiat in, subscribe leh chihna i kichial ahi. Bangteng i pan mangna program te, i hun leh pai te uh latna leh, i workshop honna hon neisaktu ding, Pu Kamkenthang, Chairman Advisory Board, Siamsin Pawl 3 Joint Headquarter Delhi NCR amah hun ka pe ding. Workshop Siamsin Pawl Joint Headquarters Delhi na tukum year plan a item khat a na telsak Paite pau sinna nei thei pan thei ding a, nei thei ding a, pahhuai a, Joint Headquarters Paite te hi a fel ua, year plan a, a tek te a banban a, sum kon thei a, kon ziak in a, amau felna ban a, Pa Pathian in a, a ban te hon wala hi, chi thei a, pahhuai sa. A program neih mai hilou in a, resource person mi hoih taktak i nei ua, ziakin leh kipahhuai ka sa. Pu Phanzama kha, PNS, active mahmah, ana kisan, a kisan ka thei a. Huai ban ah, Pu Kitkhen Pau Vante, bang leh, a video te bang kha thei zel in a, YouTube bang a om a, lunglut mahmah mi ahi chih ka mu thei a. Huai ban ah Pu Sumthanlian Suantak kha, Delhi Valley kikoh khat se, i lam pang a, pau, ham lam pang a, i lunglutna thuk tak nei, theihna sawt a, amaute resource person a i neih theih ziak un a, pahhuai ka sa. Paite pau kha, WhatsApp group khong leh i houlimna leh i gen tam ua. I gen tam ziak mau in ka thei a, i kim kiang a te sang in a, word development bang leh i masawn zaw in ka thei a. PLS in a guidelines a bawl, Huai bang lai gelh teng in a sung thei hilou tu. Word study bang leh chi ka thei a. Thei a toh, i mi kiang a, a ko ya, tu ki pau bang, et chiang in ka, a gelh dan ka, saupi, kon gelh khawng na du, ka ban ngei lai uh, ka hi dan bang. Exam bang hi mai di na. A hung uvin, si bang a gelh thei chiang ka, UVIN. Huai kha, bang ka, huai ka kyo chi ngaihtuah chiang a. Deihsakna chih bang. Pilvang lou deuh a, i hon gelh chiang a, deih a tuam a om, sak a tuam a om, na a tuam a om. Huai tengteng in amau hon i deih chiat, la hi ei lak a i gen tuk a ua, deihsakna, favor teng leh, i gen kha lou. Ahi a. Huaite kha, hichibang kisinsakna tungtawn a, awareness, theihzawkna, theihsiam zawkna leh zatsiam zawkna hon piang ngei ngei ka hi ta. A pau a, a thu a, i gen chiang a kha, a word kidawm khawm, a ding khawm di leh, a kikhen di, a letter kikhen di. Kha, kawlmoh nailou a, gen gen theih, kawlmoh nailou a, gen gen theih, gen theih. Kawm khawm, a kikawm khawm di leh, a kikhen di. Huai tungtawn mah a, tuna kon gen, word study, proper word, hon pianpiakna leh word study bang hon om piak hi ka thei a, huai in a, tuni a, i pat uh, workshop tungtawn a hi, lai gelh ta, bang kha, na lam hi, a tu ta, Delhi a khosa leh Delhi a siamsin belte bangin kha, tampi takin a phattuam thei dia, phattuampih thei dia, a lam om ziak in a, kipahhuai ka sa ahi. Tuni a kipat ni ahi a, a ban a, a lom lai a, huaite a, kuapen a tel tou zel a, lunglut taka, hon in, phattuampih ngei ding a, tampi takin i zawn tou ka deih a, a thak thakin a, vaipote leh resource person te tungah kipahthu, Siamsin Pawl Joint Headquarter, Delhi a sik leh tang leh Advisory Board member tengteng sik leh tang a, Siamsin Pawl tu in mah siam zaw hen, ina ye teng teng ding, ba ke. Hello. Pa Kim. Hun panna toh hia maw, huai kon nei khawm suak le chi. Oh, hun panna thumna maw. Hun te lakna maw. Oh, oh. Ai le, program te uh lamdang a pai theihna dingin a, Pathian kiangah nopna. Oh, van a. Delhi Joint Headquarter Siamsin Pawl in a, Hliamplang a Paite ban a kuan, Paite pau sinsakna public workshop tuni a pan thei ding a, hun hoih put manpha hon piak manin. Hiai workshop tungtawn a ka pau a zat dan, siam dan, siam zawkna, a dik zaw lampi kikawkmuhna leh zilkhiakna hong hih ngeina ding a, buai theihna, sunawngkai thei tampite lak kipan hon veng a, program organize tu Siamsin Pawl heutute, a bikin a Education Department te, in a, a resource person te, hitaleh amau kia fel tak leh lamzang tak a a hon makai ua, a hon sinsak tou theihna ding ua, amau a ding a, a bik tak a a hon a tel khempeuh mahte lunglut tak a tel a, tamzaw semte'n a lunglut zawkna leh theih utna te nei a, hiai program manpha tak a zoh ahih theihna ding a, tua ka hon pat uh zoh ahih dong, na enpihna leh na venna ngen in, tuate teng ka Toupa Jesu Khrist min in ka hon thum hi. Amen. Tuni'n a, hiai workshop a sinsaktu dingte uh, introduction saulou nei leh uthuai sa a, a masa in a, tuni tak a hon sinsaktu ding, Pu Sunthanlian Suantak, amah hi a, a omna mun a ka hon liksak leh maw. Banah, Pu Thangzamang Naudak, aman leh a omna mun a kipan a ka hon liksak leh. A banah, Pu Valte Ginphianpau. Kipak e. Amaute hileh tutung a, mang mahmah a, sinsaktu ding a i sihte uh ahi a, tuni'n a kipahhuai sa a, program uh maban in pai zom tou ding ua, huai mai in a kizaksakna saulou ka hon bawl ut a, hiai program a hong telte'n kha, i official name zang in a login bawl phei leh, huai banah, i video pen kha on thei in a om den deihhuai sa hi chih kha, i thak in a kon zasak ut ahi. Tuna, speaker introduction, tun tak a, hon sinsak ding ka kisai saulou introduction nei leng uthuai a, Pu Sunthanlian Suantak ahihleh, tu lel in, a zi leh a tate toh RK Puram Sector 8 a khosa lel ua, siamsinna lam ah BA tan zou in, tu lel in Ministry of Power, Government of India nuai ah Under Secretary sem lel hi. Paite pau pen, a zak masak pen hi a, school ah MIL Paite sinlaibu, pawl 9 leh pawl 10 tan tawi kha. 2018 kum akipan in, Paite pau sui awlmohna nei in, WhatsApp group khat ana pan khia hi. Tuni chiang in Paite pau ah laibu khat, Lunggel Helna Tungpan kichi 2018 kum in suah khia hi. Thugel ana gel zelzel mi khat ahi. Palian in hun hon lak ma deuh in a, i session pai didan tangpi kha kon gen ut a. Tutung ahihleh nidang bang lou deuh in a, session nih in hong kikhen ding a. First session zoh chiang in a, 10 minutes break om ding a. Huai hun sung in a, i quiz conduct ding ahi a. A form ahihleh chat box toh WhatsApp group tungtawn a muh theih ding ahi. Question, first session zoh chiang quiz pen ahihleh question nga om ding a. 10 minutes break sung in a zoh sawm chiat leh, chih kha theihsakna ka hon bawl ut a. Huai khit chiang session nih kipan ngal ding ahi a, break zoh chiang a. Session nih zoh chiang in a quiz mah hon conduct nawn ding a. Huai hun sung mah in a, theihsiamlouh bang hiam i neih leh dot theih ding ahi chih kha hon zasak ut ahi. Tuin a speaker, ei ko tak uh Pu Sumthalian, aman hun hon la leh, amah hun ka pia hi. A masa in, tuni a i pau lunglut leh awlmoh a hun pia a kuapeuh a masa in a ka hon vaidawn thak ahi. Tuni a Siamsin Pawlpi Joint Headquarter, Delhi NCR heutute'n a hichibang hon sawm uh hi ken hi thupi ka sa a, a awlmohna uh, a ngaihpoimohna uh hi etton tak ka sa a. Amaute tungah kipahthu leng ka gen a, hun hoih, hun pha hon pia Pathian tungah leh kipahthu ka gen ahi. Tuni a hiai Paite pau sinna workshop heutute'n a hon gel dan in a tuni a kipan thai chiang zinghal hichi tan maw, nitaklam dak 6 teng a om ding ahi a, tuni a masapen ahi a. Zing chiang leh a nawn a leh tel zom chiat ding in a kuapeuh i kingen ahi. Tuni a kei a dia topic hong kipia ahihleh, Paite lai pau khangthu tomkim. A nihna ah, vowel, consonant, ahihkeileh prefix leh suffix, huaite a zatna mun, koi mun a bangchi zat di chih ahi a. A thumna ah thumal khenkhat, lawh dan leh zat dan etchetna ahi a. Hiai hi a poimoh mahmah a, etsakna in a, hon, hong, ka, ki, i, kei, in, ing, un, ung, ua, ni, a, ah, o, aw, hiaite bangchidan a zang di hiam chihte ahi a. Ka aw a kinawh lua hia? Kinawh lua kei maw? Ok. A kinawh lua ta leh, u leh naute'n a na hon hilh mai di ua maw. Awl pai thei ahi a, kinawh tak a leh pai thei ahi. Minute 20, minute 40 ding ahih ziakin a hong sawt lou ding ahi a, kuapeuh hi doh zou takin a pan la chiat lehang chih hi kingen a. A masapen in a, tuni a kon gen nop ahihleh, tuni a hiai session a hi PLS in a suahkhiak laibute pansan deuh dia kisa hi. Paite pau kichi, awphawi, ahihkeileh awkaih, ahihkeileh khente'n a pau kichi, a tuamtuam chi 10 khong kigawm in kha Paite pau hon bawl i chi a. Huaite tuh bukpi awsuak bang, ahihkeileh tuichiap chih bang, lousau pau, val pau, ngennung pau chih khong pau tuamtuam, ahihkeileh awsuak, awkaih 10 khong in kha Paite pau hon bawl chih dan ahi a. Huaite zang in a, i tenna khobing ahihkeileh i omna mun akipan in a, Lamka zang i hong lut suk a. Lamka zang i hong lut chiang in a Paite pau i chih, val pau zang pawl bang, bukpi pau, lousau pau, tuichiap, a tuamtuam hong kigawm khawm ban ah, Paite pau chet lou, Simte pau, Zou pau hong kigawm khawm zomah huaiziakin a, Paite pau Lamka zang ahihleh hong kimix mahmah ta in chin. Huaiziak a khente'n a Lamka pau chi uh maw, Lamka kizang pen. Huaiziak a singtang dawn a i pau pen hi Lamka zang a toh hong kibang lou zekzek ta in chin. Huai ban in a Delhi i hong tun suk chiang in a, ahihkeileh khopi tuamtuam a i hong tun suk chiang in a, den a Lamka pau i chih pau tuamtuam kigawmte, awsuak tuamtuam kigawmte ban ah, vai pau bang helkhak a om in, sap pau bang leh helkhak a om. Huchibang kal a khosa i hi a. Huchi lai in a, a awlmoh huai mahmah khat tuh, Lamka zang tuh thu khat hita leh, Delhi khong khopi tuamtuam a, a awlmoh huai mahmah tuh, i pau hong kimix nak lou mahmah, hong kigawm nasa lou mahmah ta hi a maw. Next. Slide kon tai khan kha dek a. Hi kingaisiam diam. Etsakna in a Delhi bang ahi, i pau awlmoh huaina mahmah hileh, hichi'n gen lehang. Inn lam i chi hiam Lamka zang a piang a khanglian, Delhi a sepna nei a lutte tuh Paite pau kibuai lou in chin kigen thei. Hileh Delhi mun a piang i ta leh naute, ahihkeileh Delhi mun a khangliante hi, a pau tamzaw, a pau zak uh a tamzaw Paite pau ana hi nawnlou. Hichibangte kha biakna kikhopna vel in a social a i kihel chiangin hi, i pau zat tampen, i pau zak khak tampen kha hong tual leng mawk in chin. Huaiziak a Paite pau i chih lai a leh, vai pau bang tulai khangthakte bangin kha nuam hon sa zaw mawk maw. Etsakna in a program khat nei ta lehang, hun seh khat zang ta lehang, a resource person i chi hiam ahihkeileh sinsaktu i chi, a pichingsate mahmah bang leh naupangte theihsiam di deihna ziakin a, sappau toh bang, vaipau toh bang gawm khawm gawp maw, etsakna in en lehang. A nawn a pen a. A nawn, etsakna in hichi'n a gen lehang. Hichia ei pau bang a pan zezen maw. Naupangte na hong dam uh hia? Good morning. Tuni topic ding kha kuakua in non study masa ua? Okay, let us go ahead. Then, huai chiangin a chi maw. Ei pau, Paite pau leh vaipau sappau mix in huai khit chiang a kha, are yaar chih khong bang hong tel tou maw. Chia kha, Paite pau siang taktak hi tam nawnlou. Hiai pen ahihleh, ei pau i theihlouh ziak a sappau hiam vaipau hiam va zang kihi mawk lou in chin. I sinsak i naute'n a theihsiam lou di lau man ua. Biakin bang a leh kisinsakna Sunday school, nipi ni school i chihte bang a leh, ei pau leh pau dang kigawm nak lou in chin i khangthak naupangte hi, tunung a hong paitou dite hi a hong buai di uh hi a lauhuai mahmah hi a. Aw leh hiai lam huchi ta leh, a ban ah i pai suk diam maw. Paite pau a khang thu i chi hiam a history i gen tou diam. Ahihleh Paite pau i chih, i laigelh dan i chih, i laimal i chihte bangchi kum a nei i hia chih en lehang. 1903 kum in a, Pu T. Vialphung leh David E. Jones in English laimal pansan in a, Paite pau, ei pau toh kituak dingin a hon lem khawm ua. Huai hon lep khawm uh kha, 1903 kum a a lep khawm uh. Himahleh pawlpi bangmah omlou in hichi'n a na paitou a. Huai hun sung teng hi, i laimal hi don louh, chin louh, chih leng i gen khial khol kei diam. Kum 40 val, ahihkeileh kum 40 phial khong hi, ana puahtu di, ana zuntu di, pawlpi Paite'n min a ana om nailou. 1945 a hong hih tou chiangin a, i kum 42 nungin a, Paite Literature Fund, PLF kichi, ana kiphut khia. Huai hun lai in i mi i sate kha pangrual vek uh, Paite Literature Fund a dia, a hihtheih bangbang ana pang un chin. A nungin a i kum 8 khong zaw in a, Paite Literature Fund akipan in a, Paite Literature Committee chi'n a ana khek ua. Maw, ana khek ua. Huai zoh nungin a, kum 2 nungin a, 1954 kum in a, Paite Literature Committee, tulai a Paite Laipau Sai Pawl i chih maw. I heutute'n a min a hon kheng nawn ua. Huai hi tuni tan a i pawl min, Paite Literature Society ahi a. Paite nam a ding a pawl om masa penpen i chih chiangin a, Paite Literature Society maw. Hiai hi 1945 kum akipan kha, 1954 a a min a kikhek ahi a. I Paite Literature Society hong kiphuh khiak nungin a, i nam in a khantouhna nasatak hon tuak in a, i kipawlkhawmna pawlpite neih a poimoh dan bang i lak a phawkna hong om a, heutu masate'n a, 1947 January 13 in a Siamsin Pawlpi hong kiphut khia maw. Hiai hi chiang mahmah leng ka ut a, Siamsin Pawlpi hong kiphuh khiak ma, YPA, PTC kiphuh khiak ma kha Paite Literature Society hi ana om khin ahi chih i gen ut masa. PLS ahihkeileh i Paite Literature Fund 1945 hong kiphut khia kha, i a nung zek in a, i 1947 kum in a Siamsin Pawlpi hong kiphut khia, a nung i kum 2 in a Paite Tribe Council, nidang a Paite National Council kichi hong kiphut khia maw. Huai zoh nungin a 1953 kum in a Young Paite Association chih ana kiphut khia. Hiai hi PLS a hong kiphuh khiak nung a, i nam sung a hi khantouhna hong om in a, pawlpi neih poimoh dan phawk in a pawlpi hong kiphut khia zungzung ahi a. Laipau ah, ahihkeileh literature ah hi, hiai sangin a ana khovak ana mu masa in ana phawk masa lehang, i nam sung a hi khantouhna hi nasa sem tung di hi chih hi a gintakhuai ka sa mahmah a. I huai ban in a, hiai ah, i laipau i gen chiangin a, saptuam in a, i dinmun poimoh tak ana len ua. Saptuam school te bang a, A O B chauh ana kihilh in a, i pau ana kepbit sak ua, saptuamte hi i pau humbit tuah hi chi leng i gen khial i gingta kei hi. Huai ban in a, i laimal 1903 kum a ana lepkhawm uh i chi a. 1903 kum ana lepkhop uh, 1945 in a Paite Literature Fund ana kichi a, huchi ana pai toutou, 45 akipan a, a zun tu di pawlpi hong om nung in a, a laimal te chi ana pai tou in chin, 1967, 68 chi in a i laimal hi puahna a masapen hon nei ua maw. Tuni tan in a Paite laimal hi thumvei puahphatna kinei ta hi. Thumvei maw. Thumvei puahphatna na kinei ta a. A masapen 1947, 1967 kum a puahphatna ana kinei a. Huai laimal O committee kichi maw. English a O pen hiai pen maw. Laimal O commission ana kichi a. Huai laimal O commission a poimohna ahihleh, i laimal a bul tung a A, O, B, C, O i chi a. Laimal O i neih pen kha O a ging nawnlou in chin, O a hong ging maw. Hiai laimal O akipan a O a hong kikhek in a, bangchituk a hon khoih kha hiam i chih leh, i Paite Laisiangthou bang, Christian thukizakna bang, sintungbu a laimal O kizang bang kha O a hong kikhek in chin. Huai nungsang kha Laisiangthou THO kichi pen kha THOU, thou chi a hong kikhek ahi a. Huai hi 1967, 68 laimal puahphatna masapen ahi a. Huai nung in a i nam sung a khanlawhna nasatak hong om in a, Burma lam a om unaute bang leh chi khat sa khat i hi chi in a, laipau kibang neih di utna ziak in a, i puahphatna a nihveina hon nei ua. Gen thak lehang, Burma lam a hi ei pau ana lemkhawmtu hi i Reverend J.H. Cope kichi maw, Burma lam a. Lamka zang lam a i zat pen ahihleh David E. Jones leh Pu T. Vialphung in ana lepkhawm uh ahi a. Vangtahhuai tak in a chi khat sa khat himahleh hang, Burma lam a kha i lai gelh didan ana sinsaktu leh Lamka zang a kizang, Manipur a kizang pen ahihleh, a mi ana kibat lou ziak in a, Lamka lam a ten A, O, B, C, O chi in a kisinsak a, Burma lam a ten kha i English a dan in a i laimal 26 a ana kisinsak kha uh ahi a. Huai kibatsak di, laimal kibatsak di deihna ziak in a, i ei Manipur lam a kipan a omte'n a, i Burma lam a om unaute hel in a, 1982 akipan a 84 kikal sung a ana kithuzak toutou un chin, kum thumna in a, 84 kum in a, Moreh Resolution kichi, Moreh thupukna ana nei uh maw. Huai kha bangchibang hong piang hiam i chih leh, ei Manipur lam a te kha va kuan suk in Moreh a kha, Moreh a unaute toh va kikum un, huchia kha Moreh Resolution, Moreh thupukna 1984 kum in a hong piang a. Huai a bangchibang a i laimal hon khoih kha hiam i chih leh, mi tampite'n a gen sek uh, laimal C a chih uh kha cha ahi a maw. Laimal A, B, C, D chihte ana a hong kizang a, 1984 in a. Huchiin a laimal 26 i hon zang a. Ahihhangin a laimal cha leh chaw, khenkhatte'n si leh chaw chi maw. Hiai kal a i hoihsak louhna, gel a sang tuamtuam a hong om ziakin a, Paite Literature Society mah in a, i 1988 kum in a, i BOD thupukna ana nei un chin, huai ah laimal cha toh chaw a zangtu in a mahni lemtang bang a, a deih zawk pen, cha a deih zaw hiam, chaw a deih zaw hiam, a deih zawk zawk zat theih chi'n a, 1988 kum in a khahkolna hon nei ua. PLS heutute'n a MIL sin laibu khong bang ahi, laimal chaw tang a kha cha hong kihahzat maw. Huaiziak a khenkhatte'n kha pona mahmah, a tung apan a laimal i neih, aw, chaw, eng, khek khiak di kha ngai thei mahmah lou, huai kha puakna luat ziak a. Tuni tan a hi, chaw a kigelh lou a, cha, English a C vuak pen maw. Hiai vuak a kigen chiang a hi, ngai thei mahmah lou pawl om un chin. Huaiziak a, heutute'n a 88 kum a khahkolna hon neih pansan a hi, kisuang la hetlou a laimal chaw i zat leh Paite pau zang i hi chih hi, tuni'n a thak in a i gen nuam a. Tulai in a, hiai hon gen leng. Ahihleh PLS te'n bang laimal zui? Cha maw chaw koi a zui uh? 2024 nikum a Paite sin laibu kisun thakte ana vel lehang, laimal cha sang in a chaw hon paipih uh ahi. Huaiziakin a PLS equal to C chih hi ana diklou hi chih hi, ana PLS kha C ahi chih dan a ana ngaihtuah kha i om a leh, tuni'n a ka hon gen lat nop ahihleh, PLS in kha C ahihkeileh cha va zui hi tuanlou in a, chaw zui hi tuanlou in a, 88 kum a cha leh chaw mahni lemtan dan a zat theih di a chih ziak ua, huai a laibu a kisut khiak chiang a author, a sunkhetute'n a, a suahtute'n a, cha na ngaihnat zawk uleh cha zang uh hi mai in, chaw a ngaihnat zawk uleh chaw zang uh hi mai in. Huaiziak a nikum a kipan a sin laibu kisuah khete bang a en lehang, chaw ngen hong kihahzat mahmah hi chih tuni'n a ka hon gen ut ahi. Hiai hi ka hon gen sau ziak ahihleh, PLS kha khenkhat in laimal chaw i luat ziakin a, PLS in a laimal cha i chih, C paipih ahi chih ngaihtuahna, huai toh etdenna om ziakin a, hiai hi poi ka sa a, laimal thu i kikup chiangin leh, cha leh chaw ban gen theilou in a, huai a kisel tawp mai, huai a kisel a i hun bei. Huai tan a hi hun sak lou in a, tuni'n a, bangchidan in a maban i sawn thei dia chih hi i lunggulh pen ahi. A ban ah i pai tou dia. Kei hih khak ding a, kei sinsak khak dia hong kipia hi, i laimal, vowel, consonant, prefix, suffix chih khong a hih khak toh, tuni'n a, PLS in a, PLS sinsakna pansan deuh ahi, i hih ziakin a, tulai a PLS in a pom laimalte chih toh, tuni dong a Paite mipi tampi in a pom uh laimalte hon gen zual leng ka chi lai a. PLS in laimal a pomte hi a, b, cha, cha sik a chaw leh zat theih kichi maw. Huai chia d, e, f, huai chiangin a ga. Nidang lai a ek kichi pen kha ga kichi ahi a maw. Huai ban in a h, i, j, k, l, m, n, o, hiai o pen hi nidang a kha o i chih pen maw. Nidang a o kichi pen kha tua kha o kichi in chin. Ahihleh hiai a i gen nop lai ahihleh, den chiang a kon gen beh dia. O ban a kha P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ahi a. Tuni dong a Paite mipi in a pom ka chih ahihleh, kei chih hilou in a i pom uh ahi a, ei pau a. Social media khong a i gelh chiang a i zat khak sek chu, a, o, b, chaw, d, e, f, x, n, h, i, j, k, l, m, n, o, p, r, s, t, u, v, z maw. Hiai a ka hon gen beh ut lai ahihleh, a chil in a laimal 1903 kum in a, laimal English in gen leng A W O kichi pen kha nidang apan a O maw. Huai ban in a English a O pen kha i pau a kha O, ona kichi pen kha Moreh Resolution om ma, 1967, 68 kum a kha O akipan a O a na kikhek ta maw. Ahihleh laimal English a A W kha O hi a. Ahihleh hiai a lum pen leh O ahihleh koi pen bang hi di chih kha theihbuaina om in a i thei a. Huaiziakin a lai i gelh chiangin a, nou khong, kou khong i gelh chiang a kha, A W zat di pen a kha O ana kizang kha bang ziakin nidang a kha, O kichi pen O a i hon khek nung a, A W pen la O hi a, a lum pen la O hi a, a nih a O hong hih chiang a kibuai. Huaiziak a hiai i buaina a venna dingin tu, A W pen kha O chi in a, a lum pen kha O chi in a kin gen deuh leng. Chia kiguih lungphawnna dan a kha O chi lehang. O toh O hileh kha khong, khong maw. Huaite hi chiang mahmah ding in a i gingta a. Huai ban in a, sintungbu a laimal ek kichi pen Moreh Resolution dungzui in a ek kichi nawnlou in a ga kichi ta maw. Nidang hileh ginna i chih chiangin a kha ek, E N N A ginna kichi. Moreh Resolution hong om nung in a ek pen kha ga hong kikhek in ga, E N N A ginna hong suak maw. Huai ban in a khenkhat in a tuni tan a Moreh Resolution 84 a om himahleh tuni tan a pom theihlouh hilou uh ahihleh, Laimal, Cha, huai ban in a Q, W, X, Y, hiaite kha tuni tan a pom theilou hilou mawk. Hiai hi i pom theih uh poimoh hilou hiam chih dan hi. Bang ziakin, den a i gen mah bang in a, heutu masate'n a 1953 in a YPA ana phut khia ua. Young Paite Association a chi ua, YPA kichi hi Y i Laimal a, Sintung bu kha Y om khalou. Ahihleh en Paite pawlpi YPA nei hi hang a. ZYA chih bang nei hang a. Y kha ei pau a poimohna liantak nei. Huaiziak a Moreh Resolution dungzui in a Laimal Y pen la lou hita lehang, i pawlpi YPA chih bang i gelh dia omlou di. Huai ban in a Laimal Cho vuak nei den in a, Laimal C, English a C pen neilou hi leng, PTC bangchi gelh di en. PT Cha la kichi lou, PTC mah hi'n chin, huaiziak a kha Laimal hi, Laimal C hi poimoh mah hilou hiam chih dan hi a. Huai ban in a tulai a hi ei kia khosa thei nawnlou in, khovel gam tuamtuam toh kithuza ki hih ziak in a, China te President pa Xi Jinping bang i gen chiang a X hong ngai ta maw. Hiai Laimal X pen kha Moreh Resolution tungtawn in a C Q W X Y zang lou hi leng, tuni a en bangchi gelh di. Mi min ahi bang a English a kigelh theite kha kigelh theilou di. Huaiziak in a Laimal i neihte zun tou in a, Moreh Resolution tungtawn a heutute'n a ana thupuknate ua Laimalte leh pom in a hileh, English dictionary a thumal kigelh tengteng ei pau a gelh theilou omlou di. Huaiziak a hi, hiai hi i pom poimoh sa mahmah a, huaiziak in a hiai hi pom thei lehang i kingen a, bangziak kingen i hiam chih hon gen chiang lai leng. Moreh Resolution kichi kuate bawl? Moreh Resolution bangchi dan a hong piang hiam i chih leh, Moreh Resolution kichi hi kua hiam mi tamloute, mi tamlou chikte utna a bawl uh hi mawk lou in a. Hiai Moreh Resolution a hong pianna ding in a, nidang a i pawlpi Paite National Council kichi ana tel a, Young Paite Association kichi YPA a tel a, Siamsin pawlpi a tel a, huan a saptuam a makai dot tham chingteng kikum khawm un a, i PLS te mah leh tel in a, PLS te tung a mohpuakna piak, PLS in semsuah. Huai kha tuni tan a hi Paite nam sung a PTC hita hen aw, YPA hiam Siamsin pawlpi in a PLS tung a mohpuakna a piak uh. Huai pen kha sut khe nailou ahih ziak ua, PLS in hi tuni tan a hi huai Moreh Resolution hi ana zui toutou ahi chi a. Huaiziak in a heutu khat leh nih hiam in amau deih thu a heu ana len tou hi mawk lou a. Huai heutu PLS te kiang a mohpuakna piak uh hi tuni tan a phel khelou ahih ziak un a, PLS in hi mohpuakna piak a om bangbang hi ginom tak a sem tou hi zaw hi. Chih hi tuni in a session masa hi hiai teng khong gen nop ahi a. I session 2 hun nihna om lai di ahi a maw. I tuna hun hi gintak sang in a hong om zaw in a i thei a. Hiai toh kisai a heutute bangchi di diu aw. Tuna i heutute khut a hun kon pe phot dia, ka chihna san tuh minute 40 hun a hon piak uh hi a maw. Tuna dotna leh dawnna hong di hi leng hong tam lou leh den chiang a i hun zuih zoh lou di ka lau a. Quiz leh om lai ziak in a heutute khut a hun kon pe dia. A ziak tuh hiaite ban a session nihna hi i kikup di leh hong sau zaw kha maithei hi. Chih in a hiai tan in a i ken nga zoh dan khat kon nei dia. Heutute hon chih dandan in a session 1 om lai teng zang tou leng maw. Kipahhuai a, first session lohching takin i zou thei ua. Tuna kha chat box toh WhatsApp group ana en le uchin, quiz kha hong kikoih khia a. Hiai kha i vek un a attempt thei leh chih kha a deihhuai mahmah a. Attempt leh sung in a i zou man ngeingei leng kha, a zou man chiat in a kingen ahi chi. Tuna 10 minutes break. That's all. Question a la mawk leng khong sau tou lou kha di lau nga. live stream tu na off na thumbnail ko khek ni mai mai. Maw hau. Live stream on thumbnail.